Gavana wa Meru Mutuma M'Ethingia naruguritie mubango jumweru jwa kuguna arimu ba ECDA kienine gia Kinoru. Akiaria, Gavana Mutuma augite arimu baba nandi bagaitithua nkathi na kinya kwongerwa muchara kenda kwagirithia riera riao ria kuritira ngugi. Mamburene jaja ni jakuchiritie siasa, mwaria nyuma ya ungi akioneka kwigika Gavana Mutuma na kumeneria aregani bawe ba gisiasa. Mutuma nonekete kwiringira ndebe akiuga ngugi iria akuritira Meru ikamucokia gitine 2027. Muthuri Muriuki na Chekinyaga. Thina uria ngavana wa Meru Reverend Mutuma M'Ethingia nombite kwithwa agitirimana na arimu bonthe ma nasari ndene ya kaunti ya Meru, nakio ti kingi nikenda kuriguria mubango jwa kwagirithia mantu jegie uruti ngugi bwao, iri njira imwe ya kinya kubongera mucara. Today, my administration has brought honor to our staff. Salaries and statutory deductions are paid on time. Your medical cover is now functional. Not just that, through the implementation of the ECD themes scheme of service, my administration is fulfilling my promise to you for a better pay. In this financial year, 2025-2026, we have allocated 43,200,000 to implement this scheme of service in the next financial year, starting July 2026. More budgetary allocation will be committed for the same purpose. Ngavana Mutuma akiringira ndebe, naku akeja gucoka kithurano twitite, akethwa inya akibongera mucara nkuruki. Gintu kiria kingi nkabwithia ndi thirikarine ii Mwathani agimpe ya kanya, mwaka jwa 2028 ni guchenjia mucara jwenu, au mucara jwa maximum jwa muntu wa ndigiri jugukinya, au jukwambiriria 57,000, nio mwarimu wa mbere akethaira agiukumaira mucarene na kwaumbikana. Na kiroto kia Meru, na nakumenya au kabere, Meru ikethwa itite bwega, antu aria kwonekete atongeria ba kithirikari, na kinya siasa kathumba, bakigwata mbaru untu bubu. Mutuma M'Ethingia niwe wiyite kureta revolution ndene ya Meru. Reka bara bangi bauga uuni ndina inya imwiri, uuni imbichi siasa. I siasa tukwenda kana ni impact tukwenda kiri uturo bwa antu ba Meru? Ukethira ni mutongeria Meru irenda, Ngai narabunenkere umwe na ari mbere yenu. Aria bagwitikaniria na uuni mwaka yo 2027, ngavana uria tukaringira kura i Mutuma M'Ethingia. As many of similar opinions say aye. Undi murimi wa miraa, ndi ya miraa ngiukira, nkaruta icunci kia miraa kanisene, na nkaraugilia na miraa. Ndio maloi, uo kwa waziri wa agriculture. We ngavana mbere. Ni ata utetheria miraa? Kwi utetheria? Ukwa waziri wa betha wa agriculture ulisaidia miraa? Ende ngavana ria yari ekera policy ya miraa, Your Excellency. Na ikio tukuuga baatue tuticoka nyuma gugusupport, Your Excellency. Bau bangi ibaitie na aria, ikethirwa no ari aja wi waziri, no ari aja wi ngavana, imbi ucoketie aja, na ikethirwa inya uuni ndari MCA aja, lakini naarua ingwitikiria kwathwa ikarebu aja nontu indaiji kwi bangi baga succeed. Nandi inya baria bangi ibaitie na aria, baatue tutigwa aja na turenda ngavana nthaka ja baabui na nthaka ja baatue. Muthuri Muriuki, Weru Njuma, Mutiriro Kangangi.